Misal. Tunggu bentar ya. Udah, kan tahu lah, Mas. Udah kelihatan? Besok ya, besok ya. Allah. Kan tahu lah, ah. Udah. Pak mikrofon kuan, Pak. Mic-nya ditutup dulu ya. Sama. Oh, lai. Ni man kan cakap si tu, ah. Kau si baca ya. Gak usah buka mic. 这件衣服太大了，这件衣服太小了，这件衣服不大也不小，很合适。妈妈和丽丽都想买新衣服，丽丽试了一条裤子，妈妈试了一条裙子，爸爸，这条裤子怎么样？很好看。妈妈的那条裙子呢？也很漂亮。好的，啊，大家有什么问题吗？untuk membaca ada yang mau ditanyain， 有没有？啊，现在我们分组读啊，现在我们分组读啊。sekarang kita bagi kelompok， bagi kelompok untuk membaca ya。啊，被老师教的就打开麦克风，杨老师panggil buka mic-nya， OK？ saya tunggu sebentar。强强，强强，再来 ，Marco， 跟 Jason， 啊，好的，来开始吧 ，mulai ya， 读这三句 ，baca tiga kalimat ini。这件衣服太大了，这件大了，太小了。这件衣服，来，一二三，这件衣服太大了，这件衣服太小了。着了，这件衣服不大，也不小，很合适。是好的，来，甜甜，甜甜，啊不。udah， 今天然后Aulia，Aulia 有没有？还在吗 ？Aulia， 然后老师连麦了呀。今天 Aulia sama Natasha， 来 ，Andi，Andi，Andi， nggak usah bikin coret-coretan。ya orang mau baca nggak kelihatan nanti. Ini main pehe aja ha, ayo coba tolong ya, nggak kalau nggak ada keperluan nggak usah bikin annotate apa-apa. Hah? Hai Tintin.
Selesai. Sama siapa deh? Tintin, terus Aulia sama Natasha lagi. E, Mama. Yang sudah baca silakan ditutup nih ya. Fandi, Regia, Renaltan. Hai, baca itu, baca ini semua. Hai. 1, 2, 3. Papa, baca. Yang tidak baca coba, miknya ditutup dulu. Yang nggak baca miknya ditutup. Ayo. Yang disuruh baca buka miknya. Yang nggak baca miknya ditutup. Ah, ada. Mulai. 1, 2, 3. Papa, jatiao hu, jatian me yang, hen hao kan. Mama, de na tian yun zi na, ye hen yao yang. Qin zi. Qin zi. Qin zi. Qin zi. Zi. Qin zi. 字不跟字，字啊，裙子。字。那。那。嗯，继续吧，那个。很漂亮。也很漂亮。也很漂亮。好的 ，Renaldan kemana ya? Kok nggak ada suaranya? Oh, nggak buka mic Rena. Kalau baca buka mic-nya biar masuk kedengarannya. Ada Marcella, Vincent Ngan. Oke, sama Anggun ya, Marcella, Vincent, Ngan, Anggun, buka mic-nya. Cita ada pam mikrofon kuang ah. Yang lain tutup mic-nya, Regio ditutup mic-nya. Hai, yang tadi aku panggil Marcella, terus siapa? Dua lagi tadi siapa? Marcella terus Vincent, Vincent Ngan, Anggun. Sama Anggun lain, hai, ah mulai. 1, 2, 3. 这件衣服太大了。慢慢来，先生，plan plan呀，我们再来啊，给他五浪呀。这件衣服，一二三。这件衣服太大了。太小了。 太小了。这件衣服不大也不小，很合适。很合适，好的。啊，谁还没有哈？小半不露面。诶，Davin udah belum Davin? Davin, Divan, ah. Davin, Divan, Alvin, ayo. Davin, Divan, Alvin. Hah? Davin, Divan, Alvin. Mulai baca ah. Ini tuan baca bagian ini. 1, 2, 3. Mama, Li, Li, Tao, Xiang, Mai, Xin. 衣服，裤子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 ，裙子。
裙子，再来。裙子。裙子。好，裙子，好的。剩下的谁还没有读呀？ Siapa yang belum baca coba buka mic semua. Yang belum baca buka mic semua. Yang sudah baca tutup micnya. Aku. Aku. Yang belum baca buka mic semua. Aku. Mau isi tuh. Aku. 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 Hmm, ada. Ini memang sesiannya sih karena waktu kita terbatas. Ini sisa beberapa yang belum baca langsung sama-sama ya. Aduh, cek itu. Baca bagian ini lah. I, san.很好看，妈妈来说说呢。很好看。先，stop， biar lebih teratur ikutin pointer老师ya。Apa Pak Ilsan？爸爸那也很漂亮，漂亮。好的，可以把麦 mute 了哈，麦也不能 mute 呀。啊，好的。接下来老师要解释它的翻译哈，刚刚是莫吉拉新的芝麻汉呀。啊，你们如果有什么不明白的，可以直接问哈。Ada yang kurang mengerti dan tidak dimengerti bisa langsung tanya ya. Cecian ifu tai ta la. Ah, lo sya juga sembari tanya jawab ya, yang bisa jawab langsung buka mic buat jawab. Cecian ifu, cian ini apa? Hah? Cian itu apa? Apa? Ini. Bukan, cian bukan ini. Tolong kata penggolong ya, penggolong untuk baju ya, kata penggolong untuk baju ya. Ya, cecian ifu itu baju ini, ce ini ifu itu baju, cecian ifu baju ini. Tai ta le, tai masih ingat apa tai? Terlalu ya, tai ta terlalu besar. Terlalu. Cecian ifu sama tadi ya, baju ini. Tai xiao le, xiao itu apa? Kecil. Xiao ke? Kecil ya. Tai xiao le, jadi terlalu. Kecil. Terlalu kecil. Cecian ifu. Kecil. Cecian ifu apa? Baju. Baju. Baju apa? Baju hijau. Ibu baju ini, itu ini ya, ibu baju. Buta ye, bu siao. Bu apa? Buta. Buta. Bu apa? Buta. Tidak ya, buta. Ye, ye itu apa? Masih ingat ye? Juga. Nah, bu siao. Nah, bu siao, tidak ke? Cil. Kan, hese. Hese itu apa? Hese. Ingin ya, yang ingin kangen juga boleh, berpikir juga boleh. Di sini ingin ya. My sin ifu. My masih ingat my apa? Beli. Beli ya. Sin ifu. Sin itu apa? Baru. Baru. Ya ifu baru baju. Sin ifu itu baru. Ah? Bro, ya, sin ifu baju baru. Kalau tas baru apa tas baru?
我们继续蓝句啊，丽丽，那么偶然试了试，多少天呀？八试。分手吧，好的，分手吧。我们转，买呀，一条裤子，一条裤子，天呀，天呀，八。kata penggolong untuk celana. Kata penggolong untuk celana ya. Jadi itiao ku itu satu buah celana. Mama sele itiao cunzi. Mama sele se mencoba. Tiao ini ya.Tiao selain bisa jadi kata penggolong untuk celana, dia juga boleh jadi kata penggolong untuk apa? Rok ya. Nah di kelas 3, di kelas 3 kita juga pernah belajar tiao. Itu jadi kata penggolong untuk binatang apa? Ikan. Ikan. Bentar ya. Itiao cunzi.Satu buah rok. Ya, jadi Lili coba itiao kuzi mama.吃了一条裙子，来，一部书在我们头巴萨都不玩了。那我们继续，蓝姐姐，爸爸，爸爸先把。哎呀，哎呀，这条裤子，这条裤子在哪呢？印尼怎么样？还是应该怎么样？爸爸。Bagaimana？ Kalau cenderung lah, apa cenderung lah？怎么了？为什么？为什么？很好看，很好看，你做吧。我看你，我看你做吧。bagus ya， 很好看，啥 bagus？ 妈妈的那条裙子呢？妈妈的那条裙子，那嘛是应该干哪一段吧？诶？kata penggolong eh kata penggolong kiao celana itu apa apa kiang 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 na itu artinya apa kiang kata penggolong nah bukan kata penggolong kiao ini baru kata penggolong untuk roknya nah itu adalah itu ya nah kiao cunzi rok iTuh, karena di sini nama, makanya roh ibu yang itu. Nah, sudah kita pelajari di kelas 3 ya. Ye, hen piao liang. Ye, itu apa? Juga. Piao liang apa? Juga. Piao liang indah. Indah. Jadi piao liang sangat indah. Piao liang selain indah, boleh apa lagi artinya?Bagus, bagus. Kalau enggak cantik. Boleh. Bagus. Oh, cantik juga boleh ya untuk cewek cantik juga boleh pakai. Bagus. Ada. Baik. Evan, ada wanti ma untuk terjemah ada yang mau ditanyain? Tidak. Oh, tidak. Langsung stop share lah. Langsung stop share screennya dulu. Kita cincin wanita. Tidak. Kan mulai tanya jawab. Ya. Ah, ada. Coba dibuka apa kameranya ya. Kameranya dibuka. Fandi kemana Fandi? Kok nggak ada Fandi, Nalda?我们继续啊。刚才的翻译你们是要抄的啊。Tadi terjemahan yang sudah kita bahas harus dicatat ya. Ya, kayak biasa. Ingatannya bisa lihat di classroom sudah langsung siap. Ya, sudah langsung siap terjemahannya di classroom. Baik, sekarang 老师问答啊。Sekarang kita tanya jawab, 老师tanya jawab.也就是根据刚才我们学的课文和对话，也就 mengikuti teks dan percakapan yang tadi kita pelajari。会回答的，还没上交，先举手哈，举上喊 dulu begini。啊，老师叫你的名字，老师akan panggil namanya。来，啊，开始啊。妈妈想买什么？妈妈想买什么？妈妈。裙子。啊，妈妈想买裙子，好的。
哎，阿芬你睡觉啊？阿芬睡觉呀？阿芬，啊，就阿芬。来，哎，我想买什么？我想买什么？先举手，先举手，都有答案的了。叶森，叶森来，是叶森。裤子。裤子哈，裤子。哎，哎，继续，我们刚把手放，先放下吧。啊，我们继续。哎，第三题，kita lanjut pertanyaan ketiga。要回答的先举手哈，要么就举答案的了呀。Ah, eh, Pandi hilang ya tadi ya? Iya, Lapa. Ada, Omen. Cisui, di sana kita lanjut pertanyaan ketiga. Papa, yau meyau mai kuzi? Meyau. Papa, yau meyau mai kuzi? Meyau. Ha? Papa. Mei?没有，没有哈。谁回答？谁回答没有？小半也没有，大爹。没有。没有哈，好的。来，我们继续啊，给大家讲解。妈妈吃了什么？妈妈吃了什么？Maka mama sila sama. Ah, saya berita. Siapa yang bisa jawab? Sen ji shou a, tunjuk tangan dulu ya. Mama sila sama. Sama pandai apa pandai? Apa soalnya? Mama sila sama. Mama sila sama.Marka, Marka. Chinzi. Aulia, Aulia. Chinzi. Hmm, 好的，对的答案是裙子哈。我呢？我吃了什么？我吃了什么？啊？裤子，哦，裤子啊，裤子啊，裤子，好的。哎，妈妈试的裙子好看吗？好看，好看，好看。好看，我们的问答就到这里，hanya jawabnya sampai di sini， 因为我们时间快要完了，karena waktu di zoomnya sudah mau habis。大家还有什么问题吗？你们有什么问题吗？有吗？真的？我的没有啊，还没有的的，人家祷告都还没有祷告呢 ，doa pun belum sudah ada。啊，哎，来老师再提醒你们啊，是 ingatin lagi deh， 刚才的翻译要抄 ，terjemahan tadi harus dicatat di buku muridnya， 啊 ，terjemahan catat di buku muridnya。好，第二记得做练习。kedua ingat kerjain latihan sudah langsung share di classroom yaitu membuat kalimat. Jawabnya pakai aksara ya. Jawabnya pakai aksara kalau pakai pinyin dikurangi nilainya. Tisan,学习读 belajar baca ikuti rekaman yang tadi langsung share di classroom belajar baca. Ya. Pinyin kalau bisa baca tanpa pinyin nggak usah ditulis. Kalau nggak bisa baca perlu pinyin silakan catat sendiri. Mingbai ma? Mingbai. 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 Ah, ada 问题吗？有问题吗？没有。没有。没有。没有，我们就祷告来。哎，我们祷告哈。那大侠，那大侠。啊，在同学们一起祷告啊，彬彬都安娜大侠。好。娜大侠，娜大侠。嗯。来。
祷告开始，都阿姆来。祷告完毕，都阿斯了塞。好的，今天我们上课上到这里，谢谢大家，再见。再见。再见。再见。再见。再见。再见。再见。拜拜。拜拜。老师 ，end meeting 了哈。老师 ，selesai zoom meeting 了呀。拜拜，再见。